Hiyar baade añárar fura Arkanor híro muhtaram jonab komandar, sobse ala komandar, añárar Ustad Khaled sáheb, Allah taalaye tañr mehénnotoré kobul gorouk. Añárar muhtarame añárar mojlisor maze hotá rakíbo, añára fúniyaré beggúne itminani hásil goijjum. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جاهد غازيا في سبيل الله فقد غزا. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar bentaha cúkuriya. Hoi hotár fore hoilé, Arkan Rohingya Salvation Army re, Arkanor zobinor bútore aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara aijja añára. Yar baade añí Arkanor zobinor bútottu nizor Rohingya koumor azadi edde zulumottún nelibálla buliyóre, Arkanor decólla buliyóre, mehénnot edde kurbani diyóre ar cóhid óiye de báiyain ókkol din asé, tarár cúhada ókkolore Allah taalaye kobul gorí louk. Tarare Allah taalaye ala jonnotor Ferdous nosib formouk. Añára fura Rohingya koume, fura 40 lak duniyar moijjé ze honó zagat así, añára honó halotor moijjé Arkanor zobinor moijjé nizor Rohingya koumor azadilla buliyóre cáhadot óiye, itarare honó halotor moijjé forai no fariyum. Ar ítarar maa baf ókkolore, ar ítarar bou boin ókkolore añárattú hár halotor moijjé saiyóre za foribó, ar tarár hañsé Allah taalar hañsé sófor ata formouk. Yar baade Arkanor zobinor Rohingyar koumor azadi edde decólla buliyóre ziyólor bútore zerún niki báiyain ókkol asé, hoctor moijjé asé, e tarár baf maa ókkolore ar tarár bou boindore sófor ata formouk. Ar tarálla fura koume añára dua goríyum, tarár hañsé muckil edde tokolif ókkol asan ói zagói. Allah taalaye incáallah honó halotor moijjé muckil hodin hámica no rakíbo, Allah taalaye hañsé asan gorí dibo incáallah. Yar baade añí añár nojuwan ókkolor yián onora fúni loiyó. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan ókkol ar Arkan Rohingya Salvation Armyr special fouj ókkol aijja onorar muúnge, fura duniyar muúnge házir óiye de, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr operation special force, alhamdulillah, aijja Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore zulum goijjé de endilla mot bagi e terrorist ókkolore mariyóre lorai ekko solot asé. Alhamdulillah, inor lorai kamiyabi hásil goríyóre aijja añárare kúcir mojlis banabar, alhamdulillah. Ar fura añárar din niki nojuwan báiyain ókkol asé, inore asé ek zagar moijjé dola óiyore Allah taalaye asé kúcir mojlis banabar de yiánor bentaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan bahádur báiyain, Ei hotá yián mone rakíba. Aijja añára Arkanor zobinor moijjé añárar Rohingya koumoré zulum goijjé re, Rohingya koumoré gór bari sára gorí felaiyé de, añárar zibá Mog bagi e terror group asé ibáye. Aijja hínor nizor right edde, nizor azadi hásil goríbolla buliyóre, Rohingya koumor bútottún nojuwan ókkol uriyóre, añárar azadi hásil goríbolla buliyóre, Allah taala ede asé, añárar nojuwan ókkolore diyére, yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar ARSAr nojuwan bahádur báiyain, añára honó halotor moijjé himmot no háraiyum. Añárar sáte Allah asé. Allah taala ede asé Kuranor moijjé hoó diyé, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Aijja añárare alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye zaga zaga hár wokte wokte modot goríyore, modot diye alhamdulillah, nusrot ókkol añára faiyi alhamdulillah. Mor nojuwan ókkol, aijja Allah taala ede asé añára laidunor lorai goríyore, Allar nusrot añára dekí alhamdulillah. Allah taala ye keén nusrot gorédde. Añára dilor bútore honó halotor moijjé dor hoó de yián, himmot hoó de yián, honódin no háraiyum, incállah. Alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya. Mog bagi e terrorist ókkol zedún kuwot loiyóre zeto gañçi aiccé, alhamdulillah, añára de fura duniyare hoó diyé, endilla Mog bagi e terrorist group or tarare hoó diyé, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci. Alhamdulillah. Añárar loi lorai goittó aiccé. Alhamdulillah, tará de asé duniyattú ahéri rastar moijjé giyói. Ar tará saman ókkol añárare Allah taala de asé fabaiyé. Alhamdulillah. Yián eri nusrot. Endilla fura Arkanor zobinor moijjé Mog bagi e terrorist group, onora yián fúni loiyó. Añárar lorai aijjó cúru. Aijjó cúru. Incállah, Arkanor zobinor bútottún añára honó halotor moijjé añára no neliyum, añára cáhadotore loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusrot, añárare Allah taala ye dedde, añárar asé, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullah, etaat hukumore maniyóre añára así de ótolla. Añára honó halotor moijjé duniya ikule de ikule zai faribó de, añárar amiror etaatore 19 de 20 no gorim, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zobinor moijjé zaga zaga añárattú fóuj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlisore kaim goijjí, añárattú fúañre lorai asé, alhamdulillah. Fura Arkan zobinor moijjé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuj ókkol. Honó halotor moijjé añára no neliyum, incállah. Ar añárar zedún fóuj ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zobinottú neliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre neliyum de, yián buzíle, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moijjé añárar asé lami zagói, añárattú ar honó wokto nái. Yótolla añára Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum. Amir Abu Ammar Jununi. Zindabad. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Jan di. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai incállah. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation or nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, Allah taala ye zendilla gorí niki larái goráiye añáráre zaga zaga Allah taalaye kamiyabi diyé, alhamdulillah. Endilla muúmikká yó añára mari mari yóre Arkanor zobinor moiddé kúci ókkol mana faiyum, incállah. Allah taalaye asé añárar hár uggwá nojuwan ókkolore himmot de, bahadurire fúañre rakíyore, Rohingya koumore zulum goijjé inore no fúañraiyore, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyore fottí uggwá nojuwan báindore toufik douk ar kobul gorí louk. Te añár hotá eddúr céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar muhtaram ustade añárare ze boyan goijjé, añára fura mojlis ola beggúnottún itminan hásil óibo buli añí acá gorír. Ar fura Rohingya koumottún añárar ustador hotá fúniyore itminan hásil óibo buli acá gorír. Ibá uggwá añárar endilla cóksiyot, zibá niki Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullar benat boniyore, fura zibonore kurbani diyore, Rohingya koumolla buliyore, Arkanor zobinor maze goijja goijjayore, Rohingya koumor azadilla buliyore toiyari táke. Allah taalaye añárar hozrotor hayatore beci lamba gorí douk. Allahumma amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army, Allah, Arkanor zominor maze Allah, tor dinor hátir Allah, nizor zindigire wokf gorí félaiye Allah, ya Allah, nizor, ya Rabbal Alamin, gór bari bou fuain cúriyore Allah, tor dinor hátir Allah, zolor bútore añára beggún Allah, ek zagar maze zoma ói Allah, mojlisor maze, ya Allah, mojlisor maze Allah, tor hañse añára dua gorir, ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Allah, mojlisor duare Allah, mujahidor duare Allah, forda sára kobul goros Allah. Sobse foila añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárar foran, añárar foran, ya Allah, ibar gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, añárar amir sábor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Añárar amir sábor Allah, fuañti zedún Allah, sáñti kala sábor gunare, gunare maf gorí de Allah. Añárar muhaddes sábor gunare maf gorí de Allah. Muhaddes sábor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, zetarár hátor maze asé Allah, tarár ma bafor gunare maf gorí de Allah. Tarár gunare maf gorí de Allah. Zetarár hátor maze asé Allah, tarare asanir sáte muamala goríballa toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, fura Rohingya koumor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, fura Rohingya koumore Allah, Arkanor mosolar maze ettefak óibolla kobul gorí lo Allah. Fura Rohingya koumore Allah, Arkanor mosolar maze Allah, mili zuli ar Allah, Arkanor zominor maze aiyóre ham goríballa beggúnore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Arkan Rohingya Salvation Army, añárattú Allah hono goros nai. Zendilla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibattú Allah hono goros nai. Allah, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibe Allah nizor janore Allah, malore Allah, tor hátor maze bisi félaiye Allah. Ya Allah, ibattú hono maksod nai Allah, endilla uggwá mukhlis Allah, añárar amir, Allah, fura Rohingya koumor lidar Allah. Ya Rabbal Alamin, tui ibar mamalar asan gorí de Allah. Ibar añárar Allah, hátor maze wafes aní de Allah, asanir sáte Allah. Ya Allah, ibar hayatore Allah lamba gorí de Allah. Ya Allah, ibar juhudore kobul gorí Allah. Fura Rohingya koumore Allah, azadir niyamot loiyóre malamal gorí de Allah. Fura Rohingya koumore azadi nosib forma Allah. Ya Allah, añárar Allah, amir sábor hókor maze, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárar baf, añárar foranor foran, añárar hiru, añárar sogor futuli, Kaid Arkan, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar hókor maze añárar fuaindor duare kobul gorí lo Allah. Añárar Allah, beci beci Allah, amir sábor etaator uore, amir sábor nizamor uore tákiyóre, hár ekkán sáitor maze Allah, agottún aró mozbut óiyore, mehénnotore barai loi zai faribálla, añára beggúnore Allah beci beci toufik de Allah, añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله، تبارك الله.